Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. وقال عليه الصلاة والسلام: من خاف أدلج، ومن أدلج فقد بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: من تمسك بسنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para tuan guru, para asatidz dan ustadzat, para dewan guru, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah bini maupun laki yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Pertama-tama, daweg tengiring sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tependaq, sampunan tebosen bersyukur memuji nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tesampe lupaq, dendeq tesampe bosen, pendaq ucapan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap jelo, setiap waktu, bahkan setiap saat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ican tiang pelungguh sami lueq gati nikmat. Terutama mangkin niki saq paling nampak nikmat saq araq leq dalem tiang pelungguh sami niki adalah nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan. Sehingga dengan nikmat niki, dengan beberapa nikmat niki, ie saq jari peringan langkah tiang pelungguh sami. Ie saq jari ican tiang pelungguh sami kuat lampaq oleq pegedengan pelenggih sami, oleq balen tiang pelungguh sami menuju majlis saq sanget gati mulie niki. Majlis saq temanikan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem sopoq riwayat hadis, "Ma min majlisin," mbe-mbe taoq naraq aran majlis, mbe-mbe taoq naraq sopoq perkumpulan. Leq dalem riwayat saq lain, "Ma min qaumin," mbe-mbe taoq naraq sopoq kaum, perkumpulan dengan lueq. Mbe aran dengan lueq, inaq amaq? Mbe aran dengan lueq? Saq lebih oleq due. Nah, lamun leq dalem ilmu tata bahasa Arab, saq aran lueq niki saq lebih oleq due. Lamun teberkumpul lebih oleq due, lueq wah aran. Niki lebih-lebih, masya Allah. Ndeq lebih oleq due malik. Puluhan, Ratusan. Oh, dia bau ratusan. Bau nggih. Insyaallah. Lamun terombok bekeq saq ndeq senggitan. Niki kan saq senggitan doang. Saq senggitan. Ndeqman saq ndeqman senggitan leq atas, leq samping kiri, samping kanan. Ndeqman saraq leq julun balen endah. Saq abot lumbar majelis. Masya Allah. Napi manik Rasulullah, "Ma min qaumin," lamun araq sopoq perkumpulan lueq dengan, "yajtami'un," berkumpul lueq dengan niki, "yadzkurunallah," inget nojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab perkumpulan niki, ie isiq ninget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie isiq semanget gati membesarkan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem perkumpulan niki, ie taon tedengah berembe ruan kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taon tebahas masalah-masalah tentang agame tiang pelungguh sami. Ie taon tejelasan ilmun-ilmun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La yuriduna bidzalika illa wajhah." Mudeq naraq tujuan lain saq berkumpul inget Deside Allah leq majlis niki kecuali wajhahu, kecuali keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah tiang pelungguh sami mangkin kumpul ndeq teharep tebagi kepeng nggih. Araq saq beharep maraq nike? Araq soal pengajian-pengajian saq tebagi kepeng. Tunas lagi bahasa. Insyaallah, lemaq araq doang rezeki. Kembe ampoq tang sebut maraq niki, karena sampunan tepengaruh isiq kelompok-kelompok saq tawaran tiang pelungguh sami ngaji laguq saq bim bahas adeq tesaq pecah, adeq tesaq ndeq saling sayang. Araq niki rapet oleq taoq tiang pelungguh sami. Jari lamun tengaji niki, oh, kelueq tejanjiq, tebokom ngaji jaq bareh em tebeng amplop sekeq-sekeq. Ramen jari ngaji dengan. Laguq saq bim bahas leq pengajian niki adalah perkara-perkara saq bertentangan kance enta cara enta berkelakuan atau enta cara enta ibadah. Beda cara enta ibadah. Ie saq bim bahas leq dalam pengajian nike. Maraq enten lamun tiang laeq kenyekut sang leq Mekah niki. Niki program nie, program oleh kerajaan malah. Jari leq taoq penampungan pekerja-pekerja Indonesia saq araq leq Saudi. Aran Sukkanu Indonesiyin. Niki saq begawean-begawean leq Saudi mestin wikan, mestin taoq keadaan leq Mekah. Jari leq Mekah niki araq sopoq taoq memang khusus taoq selapuq pekerja Indonesia saq tesiapan isiq kerajaan. Begawean leq Masjidil Haram, begawean leq hotel. Maka niki ribuan, ribuan Indonesia. Ndeq ratusan, ribuan Indonesia leq taoq niki. Nah, setiap jelo araq khusus mobil bis penjemputan untuk menghadiri pengajian, kajian-kajian saq araq leq setiap masjid-masjid saq araq leq Saudi. Ndeq sekedar tejemput doang, laguq kenyeke saq uleq, tebeng amplop endah sekeq-sekeq. Niki saq becerita batur tiang, niki becerita langsung, ndeq sekedar ya fitnah-fitnah doang. Laguq teceritaqang langsung isiq batur saq begawean memang leq nike, mun ie jaq meni unin, meni basen leq tiang. Lamun aku jaq rang bait amplop doang, terserah ngaji atau ndeq, dengah atau ndeq. Ie ente. Niki araq kelompok-kelompok saq maraq niki. Adeq saq berhati-hati betul leq zaman mangkin niki. Lueq pengaruh tiang pelungguh sami. Adeq te saq benci ojok dengan lain. Adeq saq bertentangan kance saq wah biase kancen. Ndeq tiang sebut aran kelompok niki, pokok naraq, nggih. Leq niki endah ie care. Lamun tan dengah-dengah cerite-cerite niki, rapet no leq tiang pelungguh sami niki. Ndeq bau 10 kilo leq niki. Sangkaq mesti ente harus berhati-hati. Ie ampoq tang paran baruq ndeq de beniat nggih ya. Kumpul niki ya, napi aran? Bagi kepeng nggih. "La yuriduna illa wajhah," manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq tujuan. Ndeq naraq alasan tiang kumpul leq taoq niki, taoq saq mulie niki, kecuali harapan tiang pelungguh sami adalah keridhaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq te mengharep adeq saq teican rahmat Allah. Yaq te mengharep adeq saq teridhoi, teredeq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq-enggaq tujuan tiang pelungguh sami. Maka napi janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yuriduna illa wajhahu illa nada munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum." Maka yaq ente utus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sopoq suare. Araq sopoq suare terdengar dari langit yang mengatakan, suara niki mengatakan bahwa, "Qumu maghfuran lakum." Hei manusia, hei para jamaah saq kumpul leq sopoq majlis inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pirengin ruan ilmun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeq naraq tujuan kumpul niki kecuali harapan hanya mengharap keridhaan Allah, maka bangunlah kalian semuanya, tures selapuq pade dalam keadaan dosa-dosa telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nggih. Jari tiang berkumpul niki, tiang pelungguh sami berkumpul dalam rangka yaq tepersiq atin. Yaq tepersiq atin oleq sifat-sifat saq ndeq keruan. Yaq tepersiq oleq dose-dose, oleq kotoran-kotoran. Sehingga lamun wah bersih atin tiang pelungguh sami, mudah tejalani ruan perintah-perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gampang tiang irupan ruan sunnah-sunnah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah ridhoi tiang pelungguh sami. Karena saq jari pinaq tiang pelungguh sami susah gawe ibadah, susah bezikir, susah tiang inget Deside Allah, enggaq-enggaq doang bit inget, berembe ente adeq saq kumpulan ruan kepeng benang doang saq araq leq dalem pikiran. Kembeq? Karena atin te niki masih kotor. Ie ampoq tepersiq nisiq hadiri pengajian-pengajian maraq ruan niki. Karena dengan saq selamet lemaq, saq selamet menghadap Allah, selamet dunia sampai akhirat, sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah dengan saq menghadap Allah dalam keadaan qalbin salim. Biqalbin salim. Ati saq selamet, ati saq bersih, suci oleh kotoran-kotoran dosa-dosa. Maka mudah-mudahan nggih tiang pelungguh sami kenyikuq telemaq tegadingan umur di sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran jaga taq tegadingan umur, piran jaga taq cabut nyawan di sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele atau ndeq mele, suke ataupun ndeq suke, lamun wah dateng ajal, tejaq pasti nteaq mate. Coba lamun tiang beketuan ojok jamaah. Kayun demangkin setelah ngaji niki, tecabut nyawan di sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Kayun dah, melen dah. Atau mangkin langsung melen dah tonde. Araq saq kena mele, araq saq kena ndeq mele. Timaq dah kena mangkin niki ndeq mele, ndeq suke, laguq lamun wah dateng ajal pelungguh sami jaq, ndeq araq tadah. Maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah dateng, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajal tiang pelungguh sami, maka ndeq neaq tao teunduran, ndeq neaq tao temajuan. Nah. Jari timaq jaq tiang beketuan mangkin mele tato ndeq, terus pelinggih sami bejawab kena ndeq mele. Laguq lamun Allah kayun, Allah mempunyai kehendak, ndeq araq tadah. Maka ie ampoq saq siap-siap. Karena umur nike ndeq naraq dengan ketaoq mbe jage taoq neaq dateng, piran jage taoq teaq tecabut nyawan di sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengajan Allah rahasiaq niki. Adeq saq betul-betul setiap waktu, setiap saat tesiap-siap. Napi jari persiapan te, napi jari bekal te, ndeq harta benda, ndeq pangkat jabatan, ndeq bale langgaq te, mbe-mbe ruan balen te, mbe-mbe kesolah ruan balen, timaq jaq betingkat sampai 100 tingkat, timaq jaq bedoe kendaraan ratusan. Ndeq neaq bau selametan tiang pelungguh sami. La yanfa'u malun wala banun. Ndeq neaq araq manfaat harta benda, ndeq neaq araq manfaat bija jarin tiang pelungguh sami, ndeq neaq tao tulung te, illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali ente menghadap Allah dalam keadaan aten te suci, aten te bersih. Napi adeq saq selamet menghadap Allah dalam ate saq bersih, mesti lueq bekal. Lueq-lueq jari sangun. Wa tazawwadu, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tazawwadu. Adeq mesaq lueq-lueq kumpulan bekal, lueq kumpulan-kumpulan sangu, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jari sangun te menghadap Allah, fa inna khairaz zadit taqwa. Saq paling solah jari sangun tiang pelungguh sami menghadap Allah adalah takwa. Napi takwa nike? Kadang-kadang taun tesebut doang. Leq setiap khutbah, setiap khutbah Jumat tesebut doang aran takwa niki. Marilah kita tingkatkan kualitas takwa kita kepada Allah dengan menjalankan perintah-perintah-Nya dan menjauhi segala larangan-larangan-Nya. Nah, setiap baca khutbah mesti niki araq wasiat takwa. Nah, niki malah sebagai rukun khutbah. Lamun ndeq naraq wasiat takwa kenyeke saq berkhutbah, khatib, ndeq ne sah khutbah. Lamun ndeq sah khutbah, berarti ndeq ne sah sembahyang Jumat. Nah, niki leq dalem hukum fikih Imamuna Syafi'i rahimahullah ta'ala. Hadirin, Bapak Ibu, jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi, kumpul tiang pelungguh sami leq taoq leq majlis niki adalah untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, Bapak Ibu, sampunan tendah lupaq. Selalu tiang pelungguh sami adeq saq dendeq pendaq endah bersolawat, baca solawat dait salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lueq-lueq entan tebaca solawat. Karena niki adalah sebagai bukti tiang pelungguh sami bahwa tiang pelungguh sami niki adalah umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba tiang beketuan jok selapuq sami jamaah. Pelungguh sami umat sai? Ndeq umat Nabi Adam. Ndeq umat Nabi Musa. Selapuq temesti bejawab bahwa tiang adalah umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq timaq jaq tiang pelungguh sami wah akuq diriq jari umat Nabi, belum tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akuq tiang pelungguh sami jari umat beliau. Sangkaq ie ampoq saq teican jalan care, tepinaqan tecare adeq saq betul-betul lemaq leq jelo kiamat teakuq tebetul-betul jari umat Nabi. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lemaq leq jelo kiamat saq paling pertame, saq paling julu teakuq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah aktsaru salatan alayya. Saq paling lueq baca solawat ojok aku, manik Rasulullah. Coba. Tebeng tuah pelajaran, tebeng tecare, berembe entan telemaq dendeq saq sekedar tiang pelungguh sami doang akuq diq jari umat Nabi, laguq lemaq kenyeke saq jelo kiamat. Decare teakuq ternyata. Maka adeq saq betul-betul teakuq tiang pelungguh sami jari umat Nabi, lueq-lueq entan tebaca solawat. Lueq-lueq entan tebaca solawat. Lebih-lebih leq majlis-majlis maraq niki. Lamun tebaca solawat leq sopoq majlis, maka yaq teangkat pahala solawat niki. Pahala solawat niki teangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terubah jari bau yang sangat wangi, sangat gati sengeh ambu. Sampai langit pertama, langit kedua, langit ketelu, sampai langit kepituq, sampai ke arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala wangi niki, sengeh niki. Karena araq leq sopoq majlis saq bareng-bareng baca solawat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daweg tengiring bareng-bareng malik baca solawat walaupun sekediq, nggih. Mudah-mudahan dengan bacaan solawat tiang pelungguh sami saq bareng-bareng niki, ie jari bekal, ie jari sangun, ie jari tande telemaq, teakuq tejari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq sekedar leq majlis doang. Kenyikut saq leq luah majlis endah leq bale, kenyikut saq tokol, kenyikut saq nganjeng, kenyikut saq lampaq, kenyikut saq begawean leq bangket, leq toko, leq kios, mbe-mbe taoq. Lisan niki adeq saq biasaan diriq tebace selawat. Minimal kene Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Insyaallah selapuq tao nggih. Nah, selapuq tuikan niki, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lamun mele saq beloan sekediq malik, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita wa sallamta wa barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baun. Araq selawat-selawat endah oleh ulama-ulama saq teican ilham siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq lafaz-lafaz salawat, maraq ntan salawat nariyah, Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Baun masih kadu niki. Atau araq endah salawat Fatih unin teparan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wah, enggak nih, enggak. Araq aran salawat tib endah, lamun de bedoe penyakit-penyakit, basen ulama niki lamun de bedoe penyakit-penyakit, lueq-lueq entan tebaca salawat tib, salawat oat unin teparan. Berembe ruan bacaan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baun dalaguan endah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Masya Allah. Araq endah adeq saq cerdas. Nah, salawat adeq saq cerdas. Teajahan ojok bijajarin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammad wa ala alihi nuril mudhhibi lin nisyani bi nurih fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Lueq macem salawat. Mbe-mbe melen tekadu, nggih. Timaq jaq rang baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad doang wah cukup, atau sallallahu ala sayyidina Muhammad cukup. Yang penting dendeq naraq alasan tendeq baca salawat. Makin tengiring baca salawat, salawat niki aran salawat Badar. Nggih. Salawat Badar niki termasuk salawat saq terkenal endah tepinaq isiq dengan Indonesia. Indonesia ya pinaq niki salawat Badar. Kenyikuq saq perang laeq. Maka araq sopoq ulama teican ilham siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membentuk, membuat lafat-lafat salawat. Maka terciptalah salawat Badar niki. Mudah-mudahan dengan salawat Badar, tiang pelungguh sami terhindari oleh segala macam fitnah, fitnah akhir zaman. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Rasulillah. Salatullah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah. Wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Genset dulu. Silakan. Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Demen dateng. Kak, demen dateng. Pak Guru. Insyaallah mangkin niki sareng-sareng pirengin hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq tesebut leq dalem sopoq kitab saq sanget gati terkenal aran kitab Al-Majrur Rabih fi Tsawabil Amalis Shalih. عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة كلهم ضامن على الله. إن عاش رزق وكفي، وإن مات أدخله الله الجنة. من دخل بيته فسلم فهو ضامن على الله، ومن خرج إلى المسجد فهو ضامن على الله، ومن خرج في سبيل الله فهو ضامن على الله. رواه أبو داود وابن حبان. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Leq dalem hadis saq bit pirengin baruq nike adalah hadis yang menjelaskan kepada kita semua tentang manusia-manusia atau jenis-jenis manusia saq teican jaminan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican jaminan, tejamin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tesebut leq dalem hadis niki araq telu macem manusia. Telu jenis manusia saq langsung mendapatkan jaminan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artin lamun jaminan niki asal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pasti jaminan niki yaq temauq lamun tebau gawe. Nggih. Pasti naraq jaminan niki. Beda lamun jaminan niki dateng oleh manusia biasa. Dateng oleh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, araq oleh pemerintah kabupaten, misal, turun ojok desa tiang pelungguh sami, yakni Desa Durian, mengumumkan ojok selapuq penduduk Desa Durian, yaq ente jamin selama setahun penuh, yaq ente beng beras 1 ton. Iya. Kembeq. Sampunan dah seneng juluq niki misal. Karun saq seneng. Pokok saq masalah-masalah beras jaq seneng tu doang. Misal, araq oleh kabupaten, bupati langsung ngumumang. Selapuq penduduk Desa Durian, yaq ente beng selama setahun, yaq ente jamin beras seton. Masya Allah. Niki kira-kira jaminan niki yaq naraq atau ndeq? Kadang-kadang naraq, kadang-kadang ndeq. Luweqan ndeq araq. Makin luweq janji-janji yaq tebeng setiap Dalam masa-masa pandemi niki yang tebeng setiap masyarakat, napi unin teparan niki? PLT, nah, BLT. Nah, berembe ruan, nah, jaminan niki. Nah, araq saq mauq, araq saq ndeq. Niki jaminan oleh manusia. Niki janji oleh manusia. Lamun janji manusia kadang tertunaikan, kadang ndeq. Laguq lamun wah janji Allah, jaminan dateng oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti ndeq mauq. Ndeq naraq keraguan. Maka leq dalam hadis niki tesebut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jenis-jenis manusia saq tejamin langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampunan teragu oleh jaminan niki. Embe dengan saq teican jaminan, embe ruan jaminan juluq? Nah. Embe ruan jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Thalathatun dhaminun 'ala Allah, telu dengan saq tejamin langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. In 'asya, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in 'asya kufiya wa ruziqa. Lamun masih irup telu jenis manusia niki, maka eaq tecukupi segala keperluan kebutuhan irup niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi-napi saq eaq tunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi-napi keperluan telu jenis manusia niki eaq tetunaian langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eaq tejamin. Wa ruziqa, bahkan secara khusus rizki niki eaq terus araq, eaq terus temudahan, eaq teican langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kebutuhan tiang pelungguh sami. Melet kepeng lueq. Coba, araq ndeq melet kepeng lueq? Tiang jaq ndeq tang melet. Melet tang cukup doang. Nah. Kepeng kelueq laguq ndeq cukup berembe? Bedoe ndeq misal kepeng mangkin 10 juta. 10 juta. Laguq araq bijan de sakit. Biaya niki 20 juta. Kira-kira cukup atau ndeq? Padahal bedoe ndeq 10 juta lueq engka. Jari lueq niki belum tentu cukup. Jari tiang pelungguh sami nunas adeq saq tecukupi rizki. Eaq engkediq, eaq lueq, yang penting cukup. Niki sampun wikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang keadaan keinginan tiang pelungguh sami saq melet gati saq aran cukup. Melet tindoq leq taoq saq solah. Melet tinggal leq bale saq solah. Mbe naraq dengan nane mele bale saq lenge-lenge. Sekediq bae bale lenge tesalin siq pemerintah nane. Ndeq naraq aran bale lenge mangkin. Masih naraq bale lenge? Kan tesalin doang basen pemerintah. Lamun araq bale lenge-lenge nane tegusur, tesalin siq saq solah. Sebagian berarti nggih. Laguq telu jenis manusia niki, lamun ndeq amalan niki, insya Allah saq lenge-lenge bale ndeqan tesalin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ndeqman merasa cukup isiq kepeng saq teican siq Deside Allah eaq tecukupi. Percaya ndeq? Yakin ndeq? Kembean pade yakin? Kembean pade percaya? Karena niki langsung sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq ndeq percaya ojok napi saq sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wah ntaq sugul oleh Islam. Bahaya. Sampunan teragu oleh janji, oleh napi juaq saq sugul oleh lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena pasti kena. Sadaqallahu wa rasuluh. Pasti benar firman Allah dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki lamun irup, niki jenis jaminan oleh Allah ojok telu macam manusia. Pertama, lamun masih irup manusia senuq, ea ente cukupi selapuq kebutuhan. Lamun araq permasalahan irup, ea ente selesaian langsung siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun susah, ea ente petelang penyusah ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sakit, ea ente sembuhan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki aran kufiya wa ruziqa, lamun tejelasan siq para alim ulama tiang pelungguh sami. Segala macam kebutuhan tiang pelungguh sami tecukupin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun masih irup. Wa in mata, lamun wah tinggalan dunia, manusia jenis telu manusia niki, adkhalahullahul jannah, langsung niaq tetamaq jok dalam syurga siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba berembe kebeleq. Niki kebutuhan tiang pelungguh sami doang selapuq. Pasti temelet doang ojok jaminan Allah saq maraq ruan niki. Irup seneng, seneng dunia sampai akhirat. Ia ampuq saq tetep detuah bae lupaq saq aran doa sapu jagat senuq. Coba lamun tebedoa, ha, mesti teakhiri doa niki isiq doa sapu. Memang niki perintah endah. Teperintah tadi saq tetep nunas ojok Deside Allah. Kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tenunas kebaikan dunia, ya Allah, daican gamaq kaji kebaikan leq dunia, kebaikan leq akhirat, dan terhindar dari siksa api neraka. Hadirin rahimakumullah, niki jenis jaminan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok telu macam manusia. Mumbe telu jenis macam manusia senu saq tesebut isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertama, rajulun dakhala baitahu fasallam. Idza dakhala baitahu fasallam. Niki amalan sanget enteng doang niki. Baun te amalan. Selapuq tiang pelungguh sami bau amalan niki. Idza dakhala baitahu, lamun tame ojok balen, fasallama, dendeq lupaq ucapan salam. Pira kali ndeq ucapan salam lamun ndeq tame bale? Pira kali ndeq coba? Atau araq saq ndeq nuah sama sekali tame bale nyerosong doang, nyelonong doang, langsung tame, mentang-mentang bale mun ndeq cara ucap salam. Padahal niki tesebut siq Rasulullah, dakhala baitahu, lamun tame bale mesaq. Lebih-lebih balen dengan. Ndeq balen dengan doang, bale mesaq sekalipun lamun tetame balen tadeq saq selalu senantiasa ucap salam. Timaq tejaq sugul 100 kali, misal oleq balen te, lamun tetame 100 kali, 100 kali ente ucapan salam. Goyo. Sangkaq mangkin niki sampun dewikan mangkin. Iye gunan tengaji nggih. Iye gunan tengaji mangkin. Mudah-mudahan araq kekuatan, insyaallah setiap tetama bale adeq tesaq tetep ucapan salam. Timaq jaq rang tama doang, musugul temalik, taman temalik, teucapan temalik salam. Niki entan tecontohan isiq ulama-ulama. Jadi setiap tama bale, "Assalamualaikum." Enggak, coba. Araq kesusahan te ucapan salam kena "Assalamualaikum"? Araq berat. Coba. Berat ndeq? Mayah de ucapan salam. Pire side mayah? Lelah de. Atau maraq idap saq nyikoq angkat beras sekintal idah. Maka insyaallah mudah-mudahan nggih adeq saq tama ojok telu jenis manusia niki. Masyaallah. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Insyaallah. Insyaallah. Ampura, ampura. Ampura Tuan Guru tiang sekediq kan nggih. Tiang mula pembukaan doang niki. Jadi tiang singkat bae karena Tuan Guru Al Mukarram sampun rauh. Insyaallah singkat-singkat atau telanjutan lemaq insyaallah. Adeq de penasaran nggih, adeq de ngaji malik lemaq. Demo ni laguq tebani ndeq lanjutan. Tadi sekediq waktu, bareh Tuan Guru ndeq naraq waktu. Adeqan nggih. Saq pertama napi? Tama bale ucap salam. Saq kedue, saq kedue, kharaja ilal masajid. Rajulun kharaja ilal masajid. Sugul oleq balen mugirang lumbar masjid. Minimal lime kali lumbar masjid. Minimal paling kediq niki lime kali lumbar masjid. Setiap waktu sembahyang. Nah, niki lamun araq manusie saq girang lumbar masjid, maka yang tejamin segala macam kebutuhan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq bin tunas ojok Deside Allah mesti tekabulan langsung siq Deside Allah. Lamun araq dengan girang lumbar masjid. Bahkan lamun selalu araq kerinduan ojok masjid, maka lemaq leq jelo kiamat araq janjin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem sopoq hadis, "Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh." Yaq teican sopoq naungan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq naraq naungan malik kecuali naungan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid. Dengan saq araq dalem aten selalu rindu ojok masjid. Lamun pisah ojok masjid, maraq enten dengan saq pisah ngoneq gati. Padahal baruq sugul oleq masjid. Wah merase wah pisah ngoneq. Sehingga merasa rindu terus, ingin terus ke masjid. Nah, niki lemaq leq jelo kiamat, yaq tetulung siq Deside Allah, yaq teican naungan langsung kenyikoq saq waktu nike manusia dalam keadaan khawatir, dalam keadaan panas. Kemudian saq ketelu tiang singkat terus, saq ketelu adalah rajulun kharaja fi sabilillah. Manusia saq girang berada di jalan Allah. Termasuk tiang pelungguh sami saq ngaji setiap Selasa maraq niki atau setiap jelo, setiap kelemaq niki termasuk manusia yang dijanjikan oleh Allah berada di jalan Allah. Maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kharaja min baitihi li talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a." Lamun araq sopoq manusia sugul oleq balen dalam rangka tujuan niki untuk menuntut ilmu, dalam rangka untuk adeq saq ngaji, dalam rangka mengaji, mengkaji ilmu sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan senun wah ntaq berada di jalan Allah sampai nuleq jok bale. Maka tegirang-girang ngaji nggih, inaq. Tegirang-girang ngaji amaq nggih, tegirang ngaji bapak ibu, insyaallah. Mudah-mudahan dengan langkah tiang pelungguh sami saq ngaji setiap Selasa atau setiap kelemaq niki, ie jari permudah langkah tiang pelungguh sami menuju syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة." Sai-sai saq mudah melangkahkan kakinya, adeq ringan langkah kakinya menuju majlis ilmu untuk menuntut ilmu, maka lemaq ie ante permudah endah sida-sida Allah menuju syurga. Nah, maraq niki insyaallah telu macam manusia niki adeq saq araq mana-mana sekeq bae atau dua, bahkan adeq saq seteluq niki adeq saq araq leq dalem dirin tiang pelungguh sami, sehingga tiang pelungguh sami tame oleq jaminan Allah, "إن عاش كفي ورزق." Lamun te masih irup, selapuq segala keperluan, kebutuhan irup tejamin tunaian sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lamun te mate, lamun tinggalan dunia, أدخله الله الجنة, taman te, langsung tetamaq sida-sida Allah dalem syurga. Karena Tuan Guru sampun rauh, nah, sampai niki atur tiang nggih. Mudah-mudahan walaupun ngaji saq singkat niki tejarian jari ilmu saq barokah, ilmu saq bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، هدانا الله إياكم أجمعين، والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.